хотя их земли богатые и плодородные. Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, шуьца къамел деш верг ву Дауд бин Джаррахь. ХӀинца ира чекхдолуш ду, юха Warface ловза мегар ду дуй. Вай тӀаьхьарий эцна ялар асвал шуна дагайогӀу, оцу асвалций профи яккха хьовсур ду-кх вай. Яккхур яц вай. О многочисленных отрядах Blackwood в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Карта шуна ма-гарра хазниг ду дуй. Дера догӀу карти тӀехь ловзанчаш дукха хан яра. Асвалла 85 урона и 15 дальности ю бохуш, дагайогӀу шуна вай? Хьале, эцо цунна тӀе мел деш ду, герзал. Аюб Автаев. Хьан комментарий йийшира со гӀул хьалхара видео тӀехь айса аьлла ца аьлла, дага ца догӀу суна, цхьана, дефто бохуш ма вара со. Ас юха боху, кхин хенахь нагахь санна ца аьллехь, хьан комментарий еша ма ешна дог-ойла кхоллаелира сан сразу дуй. И волу таг вац ахь дефто бохуш верг. И вайцунна хан яккхий баш достойный таг вац. Соьга хаьттича. ХӀунда аьлча гӀазкхи ву иза дуй. ГӀазкхи ву аьлла ца боху ас. Иштта ша дерриге чулаьцна боху. Церан маттахь аьлча, общий всё взятый олий. Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Шуна ма-гарра асвалла 85 урон яра хьуна. Коьртах ахь ца хьажийча, ша кхетийта аьлла. ЧӀогӀа кхеташ ю хӀара. Оппала, дӀаваьккхи со сайчу. Вуьжа ма кегаве, дӀавала. Каппай хьал ца ялийтахь, вахьбоьхкуш. Я долу ю. Коьртах хета гой хьуна. Точка тӀе лаьцна. ТӀаккха хьуна макрос, макрос тӀаьхьарий ас лелаенца, дукха хан ю эр ду-кх вай. Дика ма муьйза далахь иштта. Серьёзно ца волу и лелийча дац. Серьёзно, ца хила, хила, хи баш. Ца мегаш хӀума дац цигахь. Кхетий шу ас муха боху? О. Цхьа уза вахь, со дӀавер волуш ву, цундела вай цигара дӀадевр ду. Ца тойта вай. Постой на месте, я подлатаю тебя. Иштта, гӀазкхашций хӀара профи яккха чуваьлла со. Шуна ма хаьара, хала профи ю хӀара, хӀунда аьлча тӀаьхьарий, Гром ву йоккхахь волавелла. Гром ву. Иза Гром ву. СадаӀа ца витара совнах. Гонахь тӀеэцча берш, уьш дукхаберш и лучникаш бу. Цхьа уза вийна со. Хьажал цхьаъ ша вен ма вийнехь сиха аравелла. Иштта и ма ду суна хӀокху гӀазкхашкахь уггар ца дезарг ду. Вай хӀинца вай къомах берш иштта вай нах цхьаьний вай ловш делахьарий, иштта арабевр бацара-кх. ТӀаьххьалц, хӀара ловзар дӀадаллалц, игра дӀадаллалц. Ӏийр вара-кх хӀора хьош дуй, накъост еша, юха денвелчий веза ма веза хьо. Ош шаьш бала ма беллан, шаьш чекх ца бовлабелла али, арабовла дукхаберш. Цундела хӀокхаьрца со дукха хьолахь ца ваьлча денбелла ловза а ца ловза. Гром вуьйцуш ма дара вай. Гром дӀаваккхо цигахь. Боцуш бац цара тӀаьхьарий хенахь. Жимма церан урон чӀагӀйинчу санна хета суна. Шуна и хеташ хир ду. Хьалха, Сиха ца вийр-кх иза боцуш хьо вуьйш хилчий. ХӀинца сиха вуьй. Сиха вуьй хӀинца. Цундела шанс кӀезиг йоккха хьай чаккхе. Хьажа ма дикки коьртах, а? Эти. Эт хьалхи эцийра. Ма ларам ас хьал. А? Читер волуш санна. Опа, дунера хьаера пулемёт ю. Хоппайт и кхетталц дӀавижина вийна. Ну, мичара хьакхийта иза? Лечкъина волуш хьаерча яц. Так, и кӀентий кадехьа йиш бу. Иццалц санна мед хьалхара меттехь ву, фрагаш яхарца. Шайн медо муьлха герз дӀаэцчи, хӀокху штурмехь чулла чӀогӀа урон йолуш герз хуьлу цуьнгахь. Цундела цо шайна уллехь дуьхьал нисвелларг сиха дӀа а воккхуш, фрагаш дуккха гулйой. Гулйой. Ажим хӀара меттиг гӀорг цӀанъ йитан. Сих ца луш. Фрагаш яха ца гӀерташ, дӀакхетча. ДӀакхетча ерг коьртах кхетча, а? Асфальти. ДӀавала, мед дӀалвар ас вуьйр ву хьо. ДӀавала. Ма тӀехьа цхьаъ висна. ДӀаваьккхи цо. ТӀаккха сан хӀинца Ӏадатехь ма-хиллара, хӀинццалц сайн Ӏадатехь ма-хиллара, вай керла дӀабазбеллачаьрга дуккха салам-маршалла ду къаьсттина хӀокху клан тӀе, аьлча а хӀокху канал тӀе. Баркалла шуна, шу тхоьций хилахь, вай цхьаьний хир ду, вай цхьаьний хилахь, вай мерза эр ду, вай мерза ахь. Вай барт хир бу, вай барт хилахь, вай ялсамане гӀур ду. ГӀур ду. Ялсамане даха лууш дац вай? Даим да Warface лууш, ай дер ду вай? Дер дац? О, хьан вохуш ву кӀант, хьан вохуш, хьан кӀентий, ша берриг вахьа бехкина, тхойшиъ воцург. Дукха хьалха ма лелхира аша. Иштта, керла дӀабазбеллачаьрга маршалла ду, кхин хьаьнга ду, со мел вевзачаьрга маршалла ду, къаьсттина, о, гранатомет йо, дӀавада, къаьсттина Австри пачхьалкхехь Вена олуш йолу шахьарехь вехаш Ӏаш волу Ӏелина, Ӏелига дуккха салам-маршалла ду. Той хир долуш ду цунна, цунна хилахь хӀинца. Цунна хилахь я цунна гергарчунна далахь, цунна хатта кхиавелла вац, хӀунда аьлча тӀаьхьарера дийнахь чӀогӀа вистхилийла ца хуьлуш, сайга хьаяздинчунна жоп далийла ца хуьлуш, иштта цхьа сиха воллуш ву со. Цундела вай магар ладнашкахь кӀиран чаккхенгахь хьан чудевлла ловш ду вай. Ӏели, аса хьо хир ву аьлла хета суна, хӀунда аьлча хан тӀекхаьчча хьан дуй, хан тӀекхаьчча, цундела хьалххе цига дӀавеанчийн хьоьга а вистхир ву со, хӀинца хила лаьа, Дала барт цхьаъ бойла эр ду-кх аша. Дала иман чохь дахар лойла шуна, нус Дала шена муьтӀахь йолуш, хьуна муьтӀахь йолуш, беркате хӀусамнана а йойла хьуна цунах. ХӀинца со снайпер висна оккхахь, тхойшиъ хаза чекхволуш ву бӀаьрг ца хилахь. Ши мед велла тхан, Цхьа со велла, хӀинца активировать е боху хӀара. Ох, цхьаъ ма воккха. Активировать ма йиннехь, вайций берш хьан юкъа бовла там бу аьлла хета суна. Нагахь санна хӀара со вийр ду-кх. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. ХӀокху миссехь ловзанца, тера дуккха хан яра хьуна со. Кхочуш бохуш, дӀавада веза цигара. Вообще-то, тӀаьхьарчу хенахь со хӀара ПВЕ дац. Цунах ловзанца чӀогӀа дуккха хан яра, ПВЕ миссехь дац. О, и бер бухуш вахьажа, цундела юкъара шайга ю леста. Медаш, медаш меттах довлуш ничехкаш дасахь йиш яцара шу. ЧӀогӀа дика кӀентий ду шу ду. Довла, о, вогӀуш ву, оп, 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 кӀентий, хьан вогӀуш ву. Юха дерза. Ахьа, ахьа, эхь ца хеташ, хьан вогӀуш. Хьан вола метте, хьан вола. Ас вуьтур ма вац. Ахьа, со вахта ваха, хьо декъаза ву. Декъаза ву, хьо со вахта ваха. Опа, и удар ас динарг. А, снайперо. Снайперо кӀелхьарваьккхи со, хӀумма дац. И кӀентий сихбелла, цундела уьш ваха доьхкуш ву. А, хӀокху игра тӀехь хӀун ду хаьий шуна, цхьацца болчара лелош? Цхьа хӀума ду хӀокхахь. Цхьа чехка лоьлхуш, ирх лоьлхуш, дӀалоьлхуш, схьалоьлхуш, Ӏалий, ма чӀогӀа игрок ву, алий, дац. А, иштта, дӀа ца лелхарш, чӀогӀа игрок ву. Ма хьажал, хӀинца соьлла хьалха царна тӀе герз детташ вара, и шиъ цаьршимма герз тӀе ца кхийти. ХӀунда ца кхийти, цаьршимма къуьйсуш волу дела сих туху дела. Ахьа нагахь, ахь тидам бина ца бинза суна, паргӀат лелаш волу хьо вуй, милла ша герз тухуш лелаш волу хьо. Хьо гӀоле волуш хуьлу, цхьа чехка, цхьа тӀема ваьлча санна лелаш волчул а. Хьан снайпер йиттина дӀаваьккхина. Иза йиттина, цунна хӀун дийр ду? Опа, хӀара ву. Новогодний игрища цо яйла. Хьавал. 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 Мича ву, Евгений? Евген, давай, ягӀийта. Во. Короче, если посмотрите этот запись, русским тоже хочу сказать. Хорошо играете, особенно, короче, снайпер, потому что снайпер и я в конце остались. Меды, как обычно, давно сдохли, потому что влезли вперёд. Ребята, надо терпеть имение. А, то есть, иметь терпение, извиняюсь, короче, за некорректировку слов, потому что давно не разговаривал на русском. Иштта эр ду вай цаьрга. Вертолёт доставит вас на базу. ДӀавала, Евгений, дӀабахе вала, уьш ма хала бохуш бу, хьа уьш. А? Чай так, караец. И ма ю вообще чӀогӀа снайпер ду. Шуна ма хаьа. Хьажа, хьажа, нах хьабаьхкина. Со сай ас валций уьш байина вер ма вац. Цхьа хӀума лелош ву, мичахь ву гранатомётчик цхьана, хьаечча гранатомётчик ву вайн. Навехта иза. Сиа вале гранатомётчик дӀаваккха мичара хьаечча, а, долга ву хьажлахь. Хьавола. И дан деза. Кхин ца тухуьйту. Юххул цунна тоха дагадагӀахь дӀадовла кӀентий, ас ца туху, суна бус хьан бу аьлла. Тур ма яц иза. Всё, хьалхара дакъа хӀокху миссин чекхделира. Вай ас валлийташ. Делирий? Делира. Иццера хьаоьхуш болу боцуш, совцуш бац. ДӀавоьду вайша. Вала хьажал, юха Евгений. Информацию о новом задании получите в пути. Звание ю цуьнан дика. А, звание лакхара мел опыт дика хуьлу. Играх ловза хаар дуй, и дика хуьлу. Цундела вай хьалха дуьххьара дӀадуьйлучун дагадогӀу шуна ёжикаш. Ёжик звание хьала ма яьлла, ёжик хьайн чу ваьлча хаза кхечу. Используйте РПГ, чтобы уничтожить её. Это было что? ХӀинца хьуна хьайн звание хьалаяьлла наггахь тидам ца бо ахь, дика ловзу со. Автоматом. Шуна ма-гарра хӀинца Гром виъна вайн. Вайгахь броня хьалаюллуш ша юзуш йолу. Броня ша юзуш йолу, ХП луш йолу жилет ю. Цара кӀиран чохь денош юкъара ца долуьйтуш, юкъа ваьлча луш йолу. Со-м юкъара ца ваьлла аьлла ца елла суна-м, со дукха юкъара вина. Суна схьахетарехь, аша юкъа нисвелла хила хир ву-кх со царна лучарна. Лучнаш ву. О! Э, хӀун ду? Мича догӀу шу, э, дурак, хьажа? Берриш меча ван. Ау! Иштта меча ледара. ХӀара йоккхур ю аьлла дог ойла йолуш ма вара со. Хаза хьадогӀуш ма дара. Дарий? Дара. ХӀинца Евгений висна. Евгений дика собар долуш игрок ву, къамел дац. Хорошее терпение у тебя, Евгений. Который щас только что начали, вот, прикинь, сдохли. Я здесь разговариваю, спокойно стою, короче, они стоят в открытой местности, по ним ведут, то есть, огонь. Посмотрим щас, что будет делать Евгений, и завершим наш с вами стрим. Как вы знаете, это было на чеченском половине. И я продолжу на чеченском. Думаю, вы не будете возражать, да? Возражать, как здесь говорится, слова. Бой хаза яра, дика яра вайн хӀара яккхеллехьара. И араваьлла волу цхьаъ вуй, цо оха шайца цхьа ах дӀаяхьийта вайн юкъара, и мила вара дага ца догӀу суна, и меттиг хиллехь кхин вон ду и араваьлла. Хьажа, Громов шаьш шайна дӀаваьккхина. Евгений щит добить веш ву. ДӀаваьккхина. И виснехьара тхо дистам болуш хӀума дара. Хьавели хӀу дийр, чекх ца ели. Дика тасавелла воллуш ву и кӀант. Бакъдерг аьлча, цхьа Ӏуза Громин гранатомёт ца хилла цо. Схьахетарехь, и тоьлчий пайда бу аьлла а ца хета суна. Цу тӀехь бой дӀаяьрна ю ас. Хьовш мел волчаьрга доккха салам-маршалла ду. Хьоме доттагӀий. Къаьсттина со вовшашчаьрга, кланерчаьрга, Халифат 95 волуш. ТӀаккха, пользуясь случаем, Аргунехь болу кӀенташка, Ачи Аргунехь, кланехь болу кӀенташка доккха салам-маршалла ду. Шахмат. Къаьсттина доккха салам-маршалла ду. Вай кланехь ца. Иштта яра шун тахана хьовсийла. Трофи олуш йолу миссий тӀехь асфальтий левзина йолу бой. Шуна хӀокхунга хьовсам баркалла, Дала мукъ лахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолу видеош тӀехь гур ду вай. Ӏадика йойла шу, шуьца къамел деш верг вара Дала. Ассаламу Ӏалайкум.